Murigire gukwira ase kaunti ya Nyamira ase bono musasiroti we parish ya Nyansabakwa iyo gutoka ime wadi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ase kaunti iyo anyara kubarigania abakristo abo babere bagutwara omochando obwa maiso kurinde banyarire gusibigwa ase ekelisia ekyo na chinga kiecho nigo bali babere bagusibigwa inse yoboteneneri gose yobo ogosirwa na nere wakili Philemon Murara Piemi bono banyara kwerabuna amaine bachakire korora egekorwa bono kyanyara kogokia abobotani abange ase ekanisa yo nonye egekorwa omusasiroti oyo anyara gotogia buna murikito Fatiga December gutombanya ase oroboti rokubwatia Puna enjira eyemo yokwiraniria ng'ambi ya mono maega yogosibigwa amaiso nigo abakrista abo bare inse ye parish ya Nyansabakwa abwo banyorekanite n'omuchando bwa maiso inse yo muroberio bwo muwakiri Philemon Murara Apiemi ang'e omutienyi oyomo oyitire bono ase baganeretiwe gosibigwa amaiso nigo rero baikirana ase omoyega bwa amasabo ase parish eyo Father George Makori n'omusasiroti omonene we parish yeiga ya Nyansabakwa kagokwanira igoro yogosibigwa ukoiga abakristo basibigwe nkuru kwa Father George Makori parish ya Nyansabakwa Mheshimiwa Piemi na chitega igangi mitinyi ya etire akalenga abakristo n'abantu be enseme amaiso wetani abantu chiminye gabakaegwe birore nambali banyaorekanite babwate chinkenge batakire gosibigwa amaiso abantu ange 50 aiga bakalingoriwa nabarabo bakairwa bakebabo nabo abali magigaiga basibigwe batare korora buya nabandi bate bali kirisime bale korora likongoli iga lakini bono bakorora buya okwada na bararia maega kubabweniwe mbaenekia buna babwenire boikiranu eng'ana bagenderera gwakabuya ile ngutandika mutwa mangi sana miaka 5 nomo kwenu yosaba ngwe kurura gishiriane ubu bugata maiso na ikururire siko na iruri nyagetari tinyinge nasinyire bono ngotemeke elimo yeli wanya yasera yeli gotanta nankara yani ngochikolie yeli ndona limo sunte kakina yake iromo isimigo yo Apiemi Murara akinya sa amabeko na ndagende amende agende okonya abange ko tanintu na tandike ase miaka 5 ndwarete rioka kere kana kogwana ngora mutuko kunyatia kumbe na maiso ndwarete nje ngore nyasa na mbiyamano ando moisimiu tinko moe bana tindo jina nintigere magasari onkonyire na ri risaria ne kanyaria mwami nonye nabo ebabwatukire esegeto nonye ngukyasa bande abo bataranyorekana n'omuchando oyo iga bwa maiso kwerinda bokong'u korwasebiria endake bikwirira omuchando oyo iga kamoko genda aria etuka mugure chintetebe chikarati chiri musime kake igasi ni kuna kubeka obuoyo kwari embese kwayeta kuna igo nariora bwene na enderende mobe mokobare nerioki keranyorire oboseneta abaorokereringa abono igasi nere mogochi gotumeka naende mokobaso omogaso oyo okomesa mono kubwatikana na yaiga nigo omusasiroti oyo iga omonene boigo airire chika kiecho na gukwanira igoro yoborai obuya ase igasi egenderete gokora igasi yoboereria noborai actually noboereria so abaiga igo bari kirori igasi yakorekanire so togosaba ng'anya sagendere gosesenia omorai oyo na asesenia abaiga bono konye mbaikorora noe nogosoma lero nabo omonto agosoma ebibilia aiga boigo basabira abantu weyatanana na mang'ana yesero korende chingaki chobochori imbuya gochora abarai bamakora miragatageto korora omonto godeliver services guchesa abantu ekiagera bono chibesa okonga siringi 100 chino no hoteli nchigo isanura cher kuliere kende lakini egento buna ekang'ere kia birore ekene egento kiobogima bwane bwonsi bingo chikwegokeria nande ndabega nkumunyora ase obogima bwane bwonsi bi chibesa chiri tokoegumbosa egento buna eko omonto atoreteire kia maiso osibiria abang'ina amaiso twari gocha gosabuchieri bwa misini ase kero oyomo lakini aro ogaramiire chibesa echi chionsi pi ingo ripotara getembe koraiga ase parish ya Nyansabakwa eye gotoka imeye wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira nche Fatiga December